Okey, untuk pair USD CHF, okey, pada time frame daily, kita lihat dulu untuk time frame daily dekat sini. Okey, untuk fokus minggu hadapan 27 April hingga 1 Mei, okey, kita lihat untuk time frame daily berlaku satu zone dominant, okey, pada minggu lepas dan berjaya buat breakout buy, okey, untuk time frame daily. Dan sebelum tu kita dapat perhatikan dekat sini di mana berlaku zone dominant yang breakout buy sebelum. Okey. Yang sebelum adalah dominant breakout buy dan kemudian dia buat kenaikan dan berlaku retest. Okey, berlaku retest. Jadi dekat sini pada time frame H1 ataupun H4 berlaku dominant buy dekat sini dalam zone sini. Okey, kemudian dia buat kenaikan dan berlaku breakout dominant yang terbaru. Okey, jadi kita akan gunakan untuk dominant yang terbaru. Okay, sebab dominant yang lama masih lagi valid tetapi dia tidak cukup kuat, okay, untuk kita buat analisa. Jadi masih lagi valid cuma dia tidak kuat, okay, tidak cukup kuat. Jadi oleh kerana ada setup dominant yang terbaru dekat sini, kita akan gunakan dominant yang lebih baru, okay, ataupun lebih fresh. Okay, baik. Okay, kita lihat untuk time frame daily dulu. Okay, sekarang ni berlaku pada minggu lepas wujudnya satu setup dominant yang breakout buy, maka arah buy valid pada time frame daily. Okey. Jadi dekat sini adakah price akan buat penurunan untuk retrace ataupun buat retest ataupun akan terus melakukan kenaikan. Okey. Kita ada satu zone dominant yang lebih lama, okey, tetapi masih lagi valid, cuma dia tidak kuat. Tapi kita akan jadikan zone dominant yang lama ni sebagai SNR. Okey. Okey, anda dapat lihat di sini ada zone dominant yang lebih lama, okey, iaitu dominant yang buat breakout sell. Okey. Jika setup buy dekat sini, dominant buy yang terbaru, jika dia valid, okey, pada time frame H4 akan buat pergerakan ataupun arah, okey, untuk buy. Kemudian jika berlaku kenaikan seperti ini, okey, berlaku kenaikan seperti ini dan berjaya buat breakout mematikan dominant sell yang lama, okey, dominant sell yang sebelum, okey, pada area high, okey. Jadi jika berlaku keadaan seperti ini, buyer sangat-sangat kuat, okey. Tapi adakah akan berlaku kenaikan? Kemungkinan berlaku kenaikan ataupun berlaku penurunan. Okay. Jadi setup daily ini masih lagi valid selagi tidak dimatikan. Okey. Jika berlaku penurunan pada time frame H4 juga memberitahu arah sell lebih valid pada time frame H4 walaupun daily mengatakan ada arah untuk buy, tetapi jika H4 buat setup dominant sell, jadi kemungkinan price akan turun untuk retest pada time frame daily. Dan jika berlaku penurunan pada time frame H4 buat setup dominant sell, kemudian kemudian berjaya buat breakout mematikan, okay, mematikan setup dominant buy pada time frame daily, maka arah buy sudah tidak valid. Jadi sell lebih kuat berbanding buyer. Dan pada ketika itu jika terus melakukan penurunan lagi, okay, dan berjaya mematikan dominant buy yang sebelum, okay, dominant buy yang sebelum. Ini adalah dominant buy yang terbaru dan ini adalah dominant buy yang sebelum. Berjaya breakout mematikan setup yang ini juga, maka sell sangat-sangat kuat. Seller sangat-sangat kuat. Okay, itu adalah dua kemungkinan. Tapi kita akan filter untuk time frame H4. Apakah pergerakan yang akan dibuat, sama ada akan melakukan kenaikan untuk follow setup dominant buy pada time frame daily yang terbaru ataupun akan buat penurunan. Jadi kita akan intern untuk time frame H4 untuk cari entry yang lebih valid, bergantung kepada setup yang lebih sesuai ataupun yang lebih valid pada situasi semasa. Okay. Jadi kita akan intern dulu untuk time frame H4. Okey, pada time frame H4 kita dapat lihat di sini tidak ada satu setup dominant sell pada time frame H4, kecuali jika anda lihat pada time frame H1 kemungkinan ada dominant sell pada time frame H1, okey, untuk buat retest. Okey, baik. Jadi untuk setup yang terbaru pada time frame H4 untuk pair USD CHF,
buy masih lagi valid. Okey, jika time frame kecil, jika kita dapat lihat pada time frame kecil iaitu N15 dan juga H1, jika terus menerus buat dominant sell pada time frame H1 ataupun N15, maka akan berlaku retest untuk zone dominant yang terbaru pada time frame H4. Dan jika terus melakukan penurunan lagi dan buat breakout mematikan dominant buy yang sebelum pada time frame H4, maka kemungkinan akan berlaku retest lagi untuk time frame daily yang kita lihat tadi. Okey, akan berlaku retest. Sehinggalah jika berlaku keadaan seperti ini, kemungkinan seller kuat pada waktu tu. Okey, seller sangat-sangat kuat sebab dia berjaya mematikan dominant buy yang sebelum pada time frame H4. Jadi untuk minggu hadapan, kita akan tunggu untuk jika berlaku penurunan pada time frame H1 juga N15 dan berjaya mematikan dominant buy yang sebelum, maka kita akan fokus sell dahulu. Okey, sebab arah untuk follow time frame daily masih lagi belum kuat, walaupun daily masih lagi mengatakan arah buy masih lagi valid. Okey, sebab low pada time frame daily adalah di sini. Okey, ini adalah low pada zone dominant untuk time frame daily adalah di sini, dan jika berlaku penurunan dan mematikan dominant buy pada time frame daily, maka seller sangat-sangat kuat. Okey, tapi sebelum berlaku keadaan seperti itu, kita akan filter untuk time frame H4. Jika berlaku keadaan seperti ini, okey, first dia buat dominant buy pada minggu lepas dan berjaya mematikan, okey, penurunan berjaya mematikan, maka arah buy sangat kurang valid. Okey, kurang valid berbanding sell. Jadi untuk minggu lepas saya sarankan untuk USD CHF, okey, kita tunggu berlaku dominant buy yang baru jika nak follow untuk buy. Jadi untuk minggu depan, okey, kita akan tunggu berlaku formasi yang baru. Okey, itu berlaku setup zone dominant, kemudian berlaku breakout buy untuk kita follow arah buy yang terbaru. Okey, jika berlaku dominant sell pada time frame H4, maka kita akan intai sell dahulu. Okey, jika berlaku dominant buy pada minggu hadapan, okey, seperti tadi, jika berlaku dominant buy, berkemungkinan H4 akan follow time frame daily semula untuk buy. Tapi jika berlaku dominant sell, maka setup ni adalah akan berlaku retracement pada time frame daily. Jadi kita akan intai dulu untuk sell jika berlaku keadaan seperti ini. Okey, jadi untuk minggu hadapan bagi pair USD CHF, kita tunggu formation ataupun formasi candlestick dominant yang terbaru. Jika berlaku breakout sell, kita akan fokus sell, dan jika berlaku breakout buy, maka kita akan fokus buy untuk USD CHF. Okey, itu sahaja. Okey, harap maaf jika saya tersasul sedikit. Okey, maklumlah puasa ni. Okey, baik, untuk minggu hadapan, okey, ini saja untuk semua major pair. Saya akan cuba buat video, beberapa video untuk minor pair pula, insyaAllah, dan juga untuk gold. Okey, baik, sekian itu sahaja.